de sine omni hesitatione, credendum esse dinositur. Quod sicut Adam consensit eum sibi quasi placatum habuit de verbis, quod idisit Eva ex collocutione diaboli, magnum dolorem. Simili modo cum in dolorem et miseriam venit habuit de verbis quae tu, o Maria spes omnium, angelo responsora eras magnam letitiam et consolationem.